ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯗ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 10ꯗꯒꯤꯅ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 23 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ngasi sayolgi rasifol asigi ahanbada khudol tamjage mes rasifol gi oina suban nomba nungaigani ithak thongbana sangani sagai ngai sauthokpa ijat sanman fangba matamni imung manung ingna sikna harauna laiminaba ngamlagani yum kai ingkhol sambal lamtu semgat sagat pangamlagani laitin isor seba pungisei lilad fala amadi sana khonabada thawai haksang yauna pukning lupkani sa san jiba panbagi kanaba oijaba phangba piri aduga mahirui singi oinadi pukning sangna mithoi mihenba tanba ngamlagani pakhang lesabigi oinadi pombi seklagum nungsi sanana harauna laiminajaba ngamlagani haksangi oinadi mit nakong kok lukham nungairoi khongya kok lawai saba piri ani subda lokasage brisa rasifol gi oina so thamjage thajadaba lan phangba mangkhraba lan hanjinba ngamlagani anoba thabakki marup mapang pamgani aduga lam satuna lan tanba nungaiba oigani amadi laimining thongna sakhang biba haibadi aso asangna sakhang biba mingchat phangba matamni isa inai gi marida saukhatpa nungaiba oigani hainingba ngangningba ining tamba ngamlagani yetnaba muknaba thabak mangol oiba piri mahiroi singi oinadi saukhatpa loksing tansinba ngamlagani pakhang lesabigi oinadi nga isingom thadoknaba wagani haksangi oinadi thabak thamoi thabombi sor honba nungairoi ahum subada lokasage mithun rasifol gi oina sana lupa apan aru ari anau sinaba matamni chaba setpa ningba thunge aduga anoba phiron set inba phangani lanthum saukhatba piri yetnaba muknaba thabak mangol oiba piri maruk mapang ithak thongbagi wafang tengbangba pangamdraba thabak kya pangba ngamlagani sa san jiba panba gari singma singi kanaba oijaba phangba piri lam chatpa pukning wakhal nungaigani mahiroi singi oinadi budi loksing saukhatkani aduga pakhang lesabi singi oinadi thamoi tinana harau laiminajaba ngamlagani haksangi oinadi thajin sakhau puk nungairoi mari subada lokhasage karkat rasifol gi oina pukning tayang ta soiba wakhal loksing thoktaba oigani maram sadana ikai nungsi yanaba piri ningthaugi yathang natragana angam athaugi natragana aso asang singi yathangda phattaba tagani mini yengthigani wapang tengbang lamjing lamtak fangdaba matamni yumda lainingdaba lairak konsang saningba piri aduga sa san jiba panba gari gi wathok lanthok mayok naba piri lam chatpa pangde mangjabana hengani mahiroi singi oinadi lamjing binaba leitabana mahida ayetpa oigani pakhang lesabi singi oinadi lok amada kai ani kunba haibaduni haksangi oinadi khwang yanglen ising mari ising khaw nungairoi matangda lokasage singha rasifol gi oina anoba thabak karbar gi anoba marup mapang pamba matamni ithak thongbagi wapang tengbang phangba ima isa sagai ngai gi wapang tengbang pangamdraba thabak pangba ngamlagani sakhumda hawe aduga firon lanthum phangjaba piri imung manung nungsi sanana harau laiminajaba ngamlagani mi tinaba thabak karbardi ahongba leiroi mahiroi singi oinadi budi loksing saukhatpa nungaibu oigani
पाखंग लेसाबीसिंगी ओइनदी इरुजनिंगबदा थोंग्रा टेकपगा मानै अपाम्बा फंगबा मतम ओइगनी हक्सांगी ओइनदी फिनुंगी नुंगाइतबा एलर्जी उनसा तोंसा सखौ फिराक नुंगाइरोय मतंगदा लौकसगे कन्या कन्या राशिफल की ओइना सागतलुबा आशा काइबा निंगजबा पामजबा फंगदबा ओइगनी पुकनिंग वखल नुंसीबा पोथाफम लेताफम खंगदबा ओइगनी वापांग तेंबांग लमजिंग लमताक फंगलोय लन मयेंग तागनी अपान अरुदा ताइनबा मतमनी सा सन जीव पानबा मराय ताबा पीरी युमदगी हेंदोक निंगदबा नुंगांगनी लम चटपा मांगजबा अरेंबा लन तिंगबा पीरी महिरोय सिंगी ओइनदी वाखल लौसिंग मांगनी पाखंग लेसाबी सिंगी ओइनदी मांग सुलांग तुंग सुतेन हाइबा मतमनी हक्सांगी ओइनदी लेंजुम लेंपाक ख्वांग निंगदु अरीबा नुंसित कांगबा असेंबा अनाब लेगनी मथंग लौकसगे तुल्ला तुल्ला राशिफल की ओइना पुक्सेल सेंगना तिंगना मीगिदमक होनबीबा वापांग तेंबांग बीबा ngamgani इज्जत सम्मान फंगबा सगई ngai साउथोकबा ओइरी इसा इनाइगी मरीदा साउखतबा नुवाइबा ओइरी सा सन जीव पानबा गारीना सिंगमदगी कारबार ओइजबा फंगबा पीरी लम चटपा पुंगनिंग हराउबा नुवाइबा ओइबा अनौबा मरुप फंगबा पीरी मी तिनबा थबक कारबार साउखतबा पीरी महिरो सिंगी ओइनदी ज्ञान लौसिंग हेंगतपा अदुगा पाखंग लेसाबी सिंगी ओइनदी निंगजबा आशा फंगबा ओइरगनी हक्सांगी ओइनदी खुजेंग खोंजेंग सरू यागे अनाबा खरा लेगनी मतंग लौकसगे वृश्चिक वृश्चिक राशिफल की ओइना इथौद पुकनिंग संगबा इसंग थौना थबक माय ओनसेनबा ngamlagani लाइटिन ईश्वर सेवा पुंग इसै लीला फला साना खोनबदा थवाई यावबा नुंगाइबा ओइबा पीरी युम कई इंखोल संबल लमतु सेमजिन साजिन ngamlagani इखा थाबसिंग इसिलिनाउ सिंगी मतेंग पांगमद्रबा थबक पांगबा ngamlagani मी तिनबा थबक कारबार साउखतगनी नुंगाइगनी महिरोय सिंगी ओइनदी अनौबा महै पांबा अहेनबा लौसिंग तानसिनबा ngamlagani पाखंग लेसाबी सिंगी ओइनदी नुंसीमागिदमक पांगमुबा पांबोम तिंगबा चिंजाउगुम लेपा ngamlagani हक्सांगी ओइनदी फैबाक फैरु खु कपलाक अमदी खुबोम नुंगाइरोय मतंग मतंग संगसिन जरकपना मतंग लौकसगे धनु धनु राशिफल की ओइना थबकत उइल कंदबा अतनबना मांग थाबा मिंगोंदा थौदागनबा मीगी मतेंग लौबा पांबा मतमनी खुत्ती याउदबा सिंदमक फबा ओइगनी सांगा जीव पानबा मराय ताबा पीरी लमदगी नुंगनांगबा ई पाउ ताबा लेगनी सेक्शन बियो इसा इनाई इसिलिनाउ वखल मोत तिनरोय मी तिनबा थबक कारबारदी अहोंगबा लेरोय महिरोय सिंगी ओइनदी काउगनबा निंगसिंगबगी पांगल थोक्तबा ओइगनी पाखंग लेसाबी सिंगी ओइनदी नुंगदी सिंग साइबा हाइबदुनी हक्सांगी ओइनदी खुत्सा खोंसा सरू तांग तांग सिक्पा सिंगनी नाउरी सोंथबा पीरी मथंग लौकसगे मकर मकर राशिफल की ओइना थबकत संखोनबा मतमनी सा सन जीव पानबा गारीना सिंगबा मरीदा साउखतबा पीरी इमुंग मनुंग चाना चिनना हराव हरावना नुंगाइबा ओइगनी इमुंग मनुंग हराव हराव नुंगाइना नुसिनना लेजबा ngamlagani मी पुनमक चानगनी लई मिनिंगथौ नत्रगा अंगम अथौ नत्रगा अवांगबा थाकता लेबा मियोय सिंगना सखंग माइखंगदबा मतमनी लमदगी नुंगाइबा ई पाउ ताबा पीरी मी तिनबा थबकता कारबार साउखतपा नुंगाइबा ओइगनी महिरोय सिंगुनेदी साउखतपा नुंगाइबा ओइगनी पाखंग लेसाबीगी ओइनदी इमाई सोलबा इपाकता मनिंग तंबा सातपा मनिंग तमना सातपा हाइबदनी हक्सांगी ओइनदी थजिन थबाक थमुइगी अनाबा पीरी मतंग लौकसगे कुंभा कुंभ राशिफल की ओइना थबकता अका कुम लेगनी मीने यंगसिनबदी लेगनी अदुबो येकनबा मांगनी लंथुम सेलथुम लाकपगा सत्पगा मानगनी युम कई इंखोल लमतु अहोबना हेनगनी वापांग तेंबांग लमजिंग लमताक पाम मतमनी
lam chatpa pungning sarang sarangnaba awaba nungaifam khangdaba oigani mi tinaba thabak karbardi hana hanaga managani mahirosing onadi mahida nungaiba oigani pakhang lesabigi onadi nungsi masung langum haibaduni nusi nasung langbidamukta matam khudimda leijage haibna wakhan sakatu matamni haksangi onadi ngakli ngaksam lengjum pambom nungairoi ngasigi sayol gi rasipol asigi aroi badal lokasage minna rasipol gi oina paima pukning lepte mina haiba ngang longning daba matamni wa phataba thaijili mina yengthigani yeknaba yamgani aduga manghada suoiba matamni lerak konsang chaningani imung manung wakhan tinaroi sasan jiba panba garina singbagi marida chawkhatpa nungaiba oiragani aduga mi tinaba thabak karbardi ahongba leiroi mahiroi singi oinadi sangaknaba tofam khangdaba oigani pakhang lesabigi oinadi napam saksusada nawa saksusada haiba matamdo oigani section bio hakchangi oinadi nakhang naton loksenba hamchatnaba hambainaba asina singba amadi saning pukning nungaitaba kayama oigani ngasigi aroibda thamjariba minna rasipol asina ngasigi sayol asigi rasipol asigi aroiba rasipol oina thamjarage ngasigi sayol gi rasipol asi loiba phawba tabire amadi mathangda sayolda mathangi sayol gi nungaijing nimitta amuk anoba sayol gi rasipol amuk miyamda khudol tamjage matamadu phawba gi oinadi PK channel na kaina naba yathang nijage sayol gi rasipol bu matam khudimukta tabiyu miyeng tabiyu haibu wafam si thamjaraga PK channel subscribe to bidribising subscribe to biu haibu wafam simaga loinana thamjaraganda puno pu amukasana khurumjari kanglai fakna yaifare